Ti kasopi pau Benjamin kahin pedoh uve. Ni nunung ni le Christa atahsanna thipi jouse toh ama jong kaithouva aum kit a, Christa toh atonsot a achenbom ding chu kakinem uve. Ahinlai sunga phatthei nachansahna jouse jal in kakipah uve. Nachapa deitah in navetup jingin, nachapa Jesu Christa minin van mithengte toh loikhat in, loikhat nahisah tauve. Pakai, kataonau sangin lang, hiche kasopi pau Benjamin hi navan gam a lamton, chule leiset a adalha asopi keiho cheng jong van gam a ama toh kakimu kit kahseuva, khat le khat kakilhamon jing theina dingun jong neikithopi uvin tin Pakai Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Vana vantil ten vangam noma napuilut hen, chule maital ten jong nalamton dingin hung hen lang, van khopi theng kikhel tih neilou Jerusalem tha a chun napuilut tauhen. Amen. Vana um ka Pau, namin kija hen, nalenggam hung. Chule hepna neipui uvin, agilou. Amen. Mithi ho le ahinglai ho kicheng khom thei ahilou jeh in, late Benjamin Lunminlal Haokip, keima Father Mungin, hiche insunga pat a hi, nalhankhuh sunga hi kicholha dingin, Apa, Acha, chule Lhagao Theng minin kasollha nahitai. Amen.